Croeso nôl ato ni fan hyn I gylch y defed. Mae'r haul yn tywynnu'n braf uwch yn pennau ni fan hyn nawr. A ni yn adran y defed llun a dosbarth y defed blwydd sydd gyda ni o'n blannu. Oedd hi'n falch iawn I weid bod yr arwerthwr a'r beirniad craff John Eirian Davies o Landeilo gyda ni fan hyn. Fel ni'n sôn y defed llun, bryd sy'n hannu fel mae'r enw yn awgrymu o ben llun. Beth yw nodweddion y bryd? Mamolaeth yw'r nodwedd mwyaf. Bryd sy'n dod â llawer iawn o wyn fel dafad. Bryd sydd wedi cynyddu mewn poblogaeth yn yr 20 mlynedd diwetha. Dim ond yng Nghymru, ond dros Prydain Fawr I gyd, fel bryd sy'n cynhyrchu wyn tew wrth croesi hwrdd terfynol arni hi. A chi'n sôn fyna am cynyddu mewn boblogrwydd, os edrychwn ni ar y dosbarth mewn blannu, edrych yn dosbarth cryf iawn, ydych chi'n gweud? Dosbarth dda o ddefyd yma, beth sy'n siarad ar beirniad Mr Alexander o yr Alban Guinea. A tymau bach yn siomedig ar hwrddod, blwydd a'r wyn gwrw. Ond wrth gwrs fel wedes I, bryd yr ddafad fenw yw hwn. Bryd dafad sy'n cynhyrchu rhif o wyn, ac felly dyma un o'r dosbarthiadau cryfa o fewn y bryd heddi byddwn ni'n meddwl. A dosbarth bywiog o weld ambell I ddafad yma'n treol torri chwysu hunan yn y cylch. Os arweiniwch chi ni drwyddo, mae'r beirniad yn cymryd golwg o bell nawr. Beth fydd yn edrych arno? Beth yn dod? Gweld y bod e'n mewn fyna I drin a thrafod y trydydd ddafad draw fyna. Beth fydd yn edrych am? Eto, mae rhaid bod y ddafad o certain size, mae rhaid bod hi'n iawn o ran I cheg a'i choesau, a hefyd I chader. Mae rhaid bod gwlan digon da arni, gwlan teit, gwlan sy'n cadw'r tywydd off wrth y ddafad, yn twli'r dŵr oherwydd. Mae'r ddafad yma yn ddafad sy'n gorfod byw mewn aml I ardal ac mewn sawl tywydd, yn aml ar ffermydd o uchder. Fel esiampl, mae'n fryd sy'n boblogaidd iawn ar y funud yn Cumbria, ac felly mae rhaid bod y cot yn reit. Ond hefyd, fel o'n i'n gweud, y famolaeth, yr ffaith bod hi'n fynywedd trwyddi I gyd a yn ddafad o safon o rannu. A'r beirniad yn amlwg yn cael hwyl fyna gyda'r dafad fywiog na. Wel, beth mae'n wylo myna'n benodol yw glan brown oherwydd mae'r rhinwedd y bryd yn pwysleisio bod yr blew gwyn yn wyn, ac felly mae glan brown o fewn y coesau neu ar y pen yn beth gwael o ran y bryd. A chi'n sôn fyna bod chi wedi siarad ar beirniad. Pa fath o deimlad o'ch chi'n cael wrtho fe? Oeddi fe'n mynd am y ddafad sy'n mynd I fod yn gryf, yn gigog, neu odi'r rhinweddau bach, y manion a glo man am nodweddion y bryd yn mynd I fod yn bwysig gyda hefyd? A'r glo man yn bwysig iawn. Mae Mr Alexander yn filfeddyg, a gwir y gwir, I ffrind penna fe yn coleg yn yr Alban oedd Martin Davies, yr filfeddyg o Llandeilo. A fi'n credu bod y ddau wedi bod yn dysgu gilydd yn ddrwg pan maen nhw yn coleg blynyddoedd nôl. A'r manion bydd yn bwysig iawn iddo fe, mae'n deall I stwff o ran rhinweddau y bryd. A fi'n credu bydd e'n wylo dafad benywedd sydd yn gallu cynnyrchu. Ac felly bydd ddim o'r cig mor bwysig iddo fe a y Beresons y wylwn I Guinea. No, felly nodweddion y bryd. O'ch chi'n sôn fyna Albanwr yw'r beirniad, Mr David Alexander, a fynt yn cadw defed llun ers 1997. Na pryd ddechreuodd I ddiddordeb e? Wel, cyn ni, oedd e'n cadw defed Rouge, Rouge de l'Ouest, sef hefyd bryd sy'n aml bwrpas, bryd sydd yn cynhyrchu defed, ond hefyd bryd I gynhyrchu wyn tew fel hwrdd terfynol. Felly mae'n deall mwy nag un bryd, ond dyma'r bryd sy'n cymryd rhan fwyaf o ddiddordeb iddo fe ar y funud. Odi hwnna'n le naturiol I fynd yn yw, mae Rouge yn un cyfandirol amlwg. Byddech chi'n syni glywed bod e'n perthyn mor agos i'r ddafad llun? O na, fi'n flin. Yr beirniad oedd yn cadw'r bryd ni cyn bod e'n dechrau cadw'r llun. Ie. Odi fe'n drosiad naturiol wedyn I ddod at ddafad llun, neu odi fe'n mynd I gyfeiriad gwahanol? Na, achos mae Rouge yn ddafad yn ei hun sy'n famol iawn, ac felly mae'r unweddau tebyg da'r ddoi fryd. Yr gwaniaeth wrth gwrs yw y Rouge yn neud yr jobyn ar y cyfandir, lle mae'r llun wedi dod llawer mwy poblogaidd yn y wlad yma I wneud swydd yn debyg iawn I beth mae'r miwl yn neud mewn ffordd.
Wel, ni wedi gweld eisoes, mae'r beirniad man un sy'n cymryd i amser i edrych dros bob dafod, felly ddewn ni nôl yn y man felly gael ymateb a chanlyniad y gystadleuaeth yma. Ni ma ynghylch y defed gyda'r defed llun, a ni'n edrych ar ddosbarth y defed blwydd ar hyn o bryd. Mae'r beirniad wedi bod yn pendroni, wedi cael nhw i redeg o gwmpas y cylch yma i gael gweld eu siap nhw. Chi'n meddwl bod e'n agos at benderfynu, John Eirian? O, agos iawn. Wedyn ni bod e'n agos iawn rhwng y dair ddafad cynta, ond fi'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad ar os fe'n cadw le me nawr. Dafad weddol leol sy'n mynd i ennill, Christine Lewis. Christine yn dod â defed lawr i Mart Gyfyrddin i fi gael gwerthu bob blwyddyn yn arwerthiant y llins yn y Mart yn mis Medi. Wastod defed o safon da iawn dydi. Wastod yn eitha agos i'r brig yn yr arwerthiant a yn y sioe cynni. Mae hon yn ddafad bert, mae'n dyla unan yn neis mynd nawr. Mae cot glân yn ni, cot da ni, coesau glân. A fel o'n i'n gweud, yr rinweddau mamol trwydd i gyd. Byddai'n neis iawn sydd hi'n ennill, achos fel fi'n gweud, hi wyn o'r arddarn goswyr mwyaf lleol yn y dosbarth yma. A edrych os yn gyfarwydd ag arddangos hefyd, ar ddafad hunan yn gyfforddus yn y cylch yma. Odi, mae wedi troi ddi mas yn arbennig o dda. Dyw ddim rhy dew, mae gwedd da arni, mae'n ddafad sgwar a cos da da ni, cos naturiol. Mae'r ail ddafad wedi ni yn ddafad neis iawn, ond dim cweit y lle trwyddi. Tym bach yn fwy, tym bach yn hirach, ond os welwch chi, dyw i ddim cweit yn cario cystel tu ôl yr ysgwydd. Ond mae'n dod lawr ar manion nawr, fel o'ch chi'n gweud gynne, a bydd y beirniad yn pigo o ran fel me yn lico o ran i daip. Felly mae'n cymryd golwg ar ben pella'r rhestr yma nawr. Mae dyn ni teulu Davies o Fronallt fyna. Alun Wyn yn un o'r hen frydwyr nawr yn y llun. Wedi cadw'r llun i fynd pam oedd y bryd dim cweit mor boblogaidd y beth yw e nawr. Ac eto... Sawl bathodyn ar ei frest hefyd wedi cysadlu llawer yma hyd y blynydde a heddi fyd. A hefyd yn trafili y pellter i werthu nhw. Mae'n un arall sy'n gwerthu yn Gyfyrddin, yn gwerthu'n Carlisle, ac wedi bod yn bwysig iawn yn datblygiad y bryd yng Nghymru. A wedi cael llwyddiant eisoes Lenny, mae'n debyg, wedi ennill yn pencampwr y bryd yn Sioe Gaernarfon, a wedi cael gwobr yn gynharach yn dosbarth defed llun bore yma. Odi, ac Alun Wynded, yn foi sy'n cadw y brith o frydiau. Mae'n magu Texels, mae'n magu Charleys, y llins yma. Mae'n foi delfrydol i feirniadu'r brif pencampwriaeth y sioe, oherwydd bod e'n gwybod cyment yn beth i siwr gymaint o frydiau. Ond mae'n ymddangos mai pen arall y rhestr, mae'r beirniad yn mynd. Mae'n cymryd golwg o bell nawr. Mae'n tarfu fel dyn o'ch chi'n gweud bod chi'n siarad o'n gynharach. Mae'n tarfu fel dyn sy'n cymryd i amser a sy'n eisiau gwneud penderfyniad yn iawn. Mae'n rhoi war y teg iddyn nhw gyd yn dweud. Wel, mae'r bobl yma wedi ala lot o amser i baratoi'r defed mae i ddod i'r sioe. Mae'n bwysig bod e'n gwneud y penderfyniad iawn, dim ond ar y brig, ond reit lawr trwy'r rester, ac mae'n dodi cyfiawnder i bob ddafad sydd wedi troi lan fan hyn heddi. Ac wrth gwrs mae hwnna'n bwysig i'r arddangoswyr. A chi'n un sydd wedi beirniadu droion, John Eirian, beth fydd e'n mynd trwy feddwl nawr? Chi'n meddwl bod wedi setlo ar ble maen nhw yn weddol yn y rhestr? Byddai'n meddwl bod wedi setlo ar y 4 cynta, ond mae jyst yn trial penderfynu nawr beth sy'n neud ar dair dafad yma. Mae dafad sy'n bedwerydd yn pilot yma bach sydd ddim yn wastod yn rinwedd o ran y bryd. Ac wedyn mae'r defed sy'n 5 a weched ddim cweit y gwedd ar seis a defed blaenorol. Felly, odyn ni lawr i'r glo man nawr, a i fi mae'r 3 cynta wedi penderfynu. A pam bod e'n cymryd gymaint amser dros yr rheini sy'n bellach ar y rhestr? Beth yw dylanwad hwnnw ar hynt y cystadleuwyr yn y sioe? Wel, wrth gwrs, mae dych chi bathodyn i bob un, reit lawr i'r 8fed. A mae'r llawer un o'r defed yma yn cael ei arddangos heddi, oherwydd bod nhw i cael ei gwerthu yn hwyrach yn y tymor, yn yr arwerthiannau. Felly mae bob prize yn bwysig i
bob arddangoswr. A fi'n gobeithio deith Christine ar ddafod mae i fi gael gwerthu yn Gyfyrddin yn mis Medi, achos mae'n ddafod arbennig a llongyfarchiadau. Newyddion da iawn i chi ac i Christine felly. Y beirniad wedi phenderfynu a chytuno gyda John Eirian Davies fyna. Mae Christine Lewis o Bryn Owen, Trefeglwys Caersws sy'n fuddigol. Just have a quick word with you. Congratulations. Congratulations. You must be very happy. And a local breeder here to the show. Indeed. What does it mean to you to win in this class with the Sheens, a Welsh breed, and one that's close to your heart, I hear? I think it's just the icing on the cake. I mean, I just love to showcase my animals. And I say to my kids who show as well that it's just being able to show them off in that ring. And then if you get a prize, especially a red one, it's just the icing on the cake. And quite characters you have here as well. Llongyfarchiadau mawr i chi. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much.